Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ: Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысуеит Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Аԥсны аҳәынҭқарратә символика рзыҟазаашьа анҵамҭа ҷыда. Раԥхьаӡа акәны Америка ицәыргақәҵоуп Аԥсны Амилаҭ банк иҭнажьуа аԥсарқәа. Аԥсны алхратә комиссиа хадаҿы имҩаԥысуеит Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы аԥшьгаратә гәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Иахьазы алхратә комиссиаҿы ашәҟәы рҽанырҵахьеит 59 аԥшьгаратә гәыԥ. Иҳәатәуп, Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы аԥшьгаратә гәыԥқәа аамҭа шрымоу февраль 10-нӡа. Ишәгәалаҳаршәоит, апарламенттә алхрақәа шымҩаԥгахо ҳазну ашықәс март 12 рзы. Алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәеит 35 алхырҭатә ҭыԥ хадақәа. Иара убас ауснагӡатә хадақәа рымзартә план аҿы иазгәаҭоуп алхратә ҭыԥқәа рсиақәеи рҳәаақәеи, алхыҩцәа рхыԥхьаӡареи иахьыҟоу аҭыԥқәеи. Аокругтә алхратә комиссиақәа аԥырҵар акәын ианвар 21-нӡа. Аҭыԥантәи алхратә комиссиақәа ԥҵатәуп ианвар 31-нӡа. Уажәы ишәыдаагалоу анҵамҭа зкуп Аԥсны аҳәынҭқарратә символқәа рызныҟәашьа. Иара убас ҳкорреспондентцәа еилыркааит Аҟәа ақалақь ахадара иатәу амазара џьоукы-џьоук ҭакԥхықәрада ишазныҟәо атәы. Шәахәаԥш Елана Лашәриаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа ҷыда. 15 шықәса зхыҵуа Грач Саруханиан ари авидео YouTube иҭеиҵеит 2016 шықәса анҵәамҭазы. Аамҭа кьаҿк иалагӡан иара 300-ҩык иреиҳаны иахәаԥшит. Асоциалтә ҳа Facebook аҿы ари авидео ацәажәарақәа рацәаны иахылҿиааит. Аиҳараҩык агәынамӡара ӷәӷәа рызцәырнагеит, иагьырҳәеит, Аԥсны абираҟ аҳаҭыр ларҟәуп ҳәа шраԥхьаӡо. Грач Саруханиан ивидео аӡбахә неит иара дахьынхо Гагра ақалақь ахадара аҟынӡагьы. Аизарагь мҩаԥган Гагратәи ахԥатәи ашкол аҿы. Аибашьра аветеранцәа, араион ахадара ақәыӡбеит ари аҩыза ахҭыс. Убри аан Аԥсны инхо аерманцәа рхеилак ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит, авидео анцәырҵ анаҩс иаразнак атәылаҿы аус зуа аермантә школқәа реиҳабацәа ишырԥылаз, имҩаԥгаз аилатәарақәа рҿы ишрылацәажәаз, ари аҩыза ахҭысқәа раԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәу. Акраамҭатәи аилацәажәара анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Грач иаб Ашот Саруханиан. Иара иҳәеит иԥа аԥсуа жәлар рҿаԥхьа аҭамзаара шьҭаиҵара хәҭоуп ҳәа шиԥхьаӡо. Ус иагьыҟаҵан. Иаарласны ицәырҵит авидео ҿыц. Уаҟа Грач Саруханиан дшьамхышгыланы аҭамзаара даҳәоит. Я искренне сожалею о содеянном и приношу свои извинения перед народом Абхазии, особенно перед теми, кто сложил свои головы. Прошу прощения, извините меня. Даҽазныкгьы иазгәаҭатәуп, абираҟ, агерб, агимн Аԥсны аҳәынҭқарра иасимвол хадақәан ишыҟоу, урҭ ишакәым рызныҟәара ахьырхәра шақәу. Абираҟи агерби рнаҩсгьы ахархәараҿы иҟоуп ҳтәыла ахсаала асахьа зну аҭаҭын цыблыха аныԥсаларҭақәа. Уи Аԥсны аҳаҭыр ланарҟәуеит, аҭира аанкылатәуп, абас аҵаҩуеит Facebook ахархәаҩцәа ари афотосахьа. Иҳәатәуп, аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟала сылас иаҳԥыло ишалагаз аҳәынҭқарратә мазара аԥхасҭатәра зхы иаҭәазшьо ауаа. Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿеиԥш ари азҵаара ҵарны иқәгылоуп Аҟәагьы. Аҳҭнықалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, ҵыԥхтәи ашықәс аҩныҵҟа 180 иреиҳаны апаркқәа рҿы игылаз асқамқәа рӡеит. Ԥсыхәа аныҟамла, иӡыз рцымхәра иаархәоз аҿыцқәа ашьых иаркны, еиҭагашьа рымамкәа иҟарҵеит. Апаркқәа ԥырҽуеит, алашарақәа ԥырҽуеит, зны мышкы иҩалаган абри Набережная Махачиров хкварталк зегьы, алашара зегьы ԥырҽит. Мышкы шьымҭан абас ҳзаарыцҳаит, ҳнеизар, хквартал. Уи аӡәы ихала изыҟаҵаӡом, ԥыҭҩык, гәыԥҩык дара ихәмаршәа егьишәа абас иҟарҵазар акәхап. Иџьоушьаша, аҟәардәқәа ҵыԥх 186 ҟәардә ыӡит. Шықәсык аҩныҵҟа, еиԥшу аламҵакәа. Џьара-џьара уанахәаԥшлак, абри аԥсрақәа рҿы егьи уахьнеиуа, са ирацәаны избахьеит ҳа ҳҟәардәқәа анышәынҭрақәа рҿы ахьгылоу. Убри азыҳәан ҵыԥх ахарџьгьы ԥыҭк ҳнаҭеит, аха аԥшаҳәаҿы иара абетон иалаҵаны иҟаҳҵеит, иузымго. Аԥшаҳәаҿы уажәы аҟәардәқәа игылоу, Аха ус шакәугьы еиҭаргоит аҟәардәқәа. Ну, иахьыҟаҳамҵаз еиҭарго. Иара аԥшаҳәаҵәҟьа ҟаҳҵеит, аха апарк аҩныҵҟа уа хәыҷык иуадаҩуп аҟаҵара азыҳәан, уа иҟаз зегьы ргеит. Абыржәы ҵыԥх мацара 300 иреиҳаны аҟәардәқәа ҿыц иҟаҳҵеит. Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, асқамқәа ахьырӡо анаҩсгьы урҭ ԥырҽуеит, иԥхасҭатәу атәарҭақәа убоит амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿгьы. Аԥхасҭатәуп акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҿы игылаз аскульптурагьы. Апингвин иакыз ашәҟәы ампыҵаржәеит. Аҟәа ақалақь ахадара аҿаԥхьа иҟоу апарк акәзар, уаҟа агәамҭаԥсарҭақәа еимыхуп, ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҭыԥ акәзар, аԥхасҭа лассы-лассы иарҭоит. Аха зегь реиҳа уцәа уҭазырӡыӡо акәны иҟоуп Аԥсны ахьчаҩцәа рыԥсыбаҩқәа анышә ахьамадоу «Ахьӡ-аԥша» абаҳча аҵакы иааннамкыло. Уаҟа иакәым ҟазҵо, изыҩуа рыхдырреи рыгәаӷьреи роуп. Еимырхит аибашьҩы, апоет Саида Дылԥҳа лгәалашәара амырӡра ҵакыс измаз ахаҳәгьы. Ирԥшӡаны иҟаҵаз атәарҭа иамаз амхны иргеит. Ари ашәҟәы иагәылаз акалам акәзар, ахаҳә иагәылырхит. Саида Делба аԥсуа поет, аибашьраан дышпоетызгьы, убри дмахәаԥшӡакәа абџьар кны еибашьуаз аӡӷаб, илызку абри аҩыза ахьгылаз инеины, абжа амхны иргеит. Иабанӡаԥшӡо ҳа ҳажәлар рзыҳәан, ҳабакылнаго уи аҩыза адунеихәаԥшра? Ҳәарада, арҭ афактқәа угәы удырхьуеит, избан акәзар, еилкаауп ахҭысқәа џьоукы рзы ус баша ихәмарран ишыҟоу. Урҭ хықәкыс ирымоу аԥырхага аҟаҵара мацара ауп, аха иҟалап уразҵаара изыхдырҟьаз рзымҳәаргьы. Издыруада ас еиԥш зхы мҩаԥызго аҿар анапы рыгзар, аҭаацәа рҟынтә агәцаракра рымамзар? Адгәыр Ҳаразиа иажәақәа рыла, ашколқәа рҿы аидеологиатә ааӡара алагалара хымԥадатәуп. Аҿар ирзеиҭаҳәалатәуп иԥшьоу аҭыԥқәа ишрызныҟәалатәу. Издыруада, усҟан аҭагылазаашьа аҽаԥсахыр? Са сгәы иаанагоит, абри апропаганда, агитациа, аидеологиа, иара здыруа аԥсихологцәа ааганы, хәыҷык ирҵауланы ахәыҷқәа ирызнагалатәуп, ашколқәа рҿы ирызнагалатәуп. Иахьа аҭаҳцәараҿын уи аҟаҵара даара иуадаҩуп, избанзар аҭаҳцәараҿы уҩыза ус ыҟазҭгьы адәаҿгьы иҟалаӡомызт. Аха аҭаҳцәа иагхаз ҳара адәаҿы аҳәынҭқарра аҩныҵҟа иҟаҳҵароуп. Аҽыԥсыхәак амаӡам. Аҟәа ақалақь ахада иҳәоит, аԥхасҭа ҟазҵо аӡәгьы дшырзаанымкылац, избан акәзар, авидеохылаԥшыгақәа ықәыргылаӡам, аҵх зҽалакны ацәгьа ҟазҵо иԥшаара мариаӡам. Иқәгылоит азҵаара, ас ианбанӡа, нас иҟаҵатәузеи аҭагылазаашьа аиӷьтәраз ҳәа. Ҳәарада, араҟа аҳәынҭқарра аҵакы хадоуп, аха аҳәынҭқарра мацара иазыӡбом ари азҵаара. Иҟалап ҳақалақь иааҳакәыршан иҟоу ҳаԥсабара ԥшӡеи рахь ҳара иҳамоу азыҟазаашьа аԥсахра ахәҭазар. Издыруада усҟан ҳара иҟаҳҵо аныррала аӡәы идымхаргьы идунеихәаԥшышьа аҽеиҭанакыр, убри алагьы маҷк иадымхаргьы ҳаизыҟазаашьақәа еиҳа ирызхар. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. 64 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит аҵарауаҩ, абызшәаҭҵааҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Емма Кьылԥҳа. Аҵарауаҩ акыр шықәса Аԥсуа институт адиалектологиатә лабораториа анапхгара алҭон. Лусумҭақәа реиҳарак зызкыз адиалекти ацәажәашьақәеи аԥсуа бызшәаҿы иара аҭоурыхи ракәын. Емма Қьамын-иԥҳа дравторуп хыԥхьаӡара рацәала аҭҵаарадырратәи апублицистикатәи усумҭақәа. 1985 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус луан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа кафедра рҵаҩыс. Аԥсуа жәлар рмилаҭтә қәԥареи аҭҵаарадырратә уси рҟны лааԥсарақәа рзы иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны аминистрцәа реилазаара адҵала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Емма Қьамын-иԥҳа Кьылԥҳа лыԥсыжра аиҿкааразы. Акомиссиа ахантәаҩра азиуеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Алахьеиқәратә митинг иалагоит аҩаша, ианвар 34, Аҟәа ақалақь аҳабла ҿыц аҟны асааҭ 12 рзы. Аҵарауаҩ Емма Кьылԥҳа анышә дамыртәоит Баслахә ақыҭан. Аԥсны Амилаҭ Банк иҭнажьуа аԥсарқәа сынтәа раԥхьаӡа акәны ицәыргақәҵан Америка, Ниу-Иорк ақалақь аҟны. Уи аиҿкаара шалыршахаз атәы Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿ. Аԥсны Амилаҭ Банк анапхгара рҽазыршәоит жәларбжьаратәи аҳаракыра змоу аконференциақәеи ацәыргақәҵақәеи аҽрылархәра. Уаанӡа Аԥснытәи аԥсарқәа Москватәи ацәыргақәҵақәа рҟны мацара иубозҭгьы, сынтәа иалыршахеит Нью-Иорктәи ацәыргақәҵа аҽалархәра. Жьырныҳәа 11 Нью-Иорк ақалақь аҟны имҩаԥысит 45-тәи адунеи жәларбжьаратәи анумизматикатә конвенциа. Аконвенциа аҟны иалахәын идуӡӡоу аукцион ҩнқәа, акредиттә еилазаарақәа, ахасхатәы коллекционерцәа, аҭыжьырҭақәа. Аԥсны абанк аконвенциа аҟны иддырдырит Аԥсны аҳәынҭқарра аҭоурых, абанк система аҿиара, аемиссиатә усура. Лиана Агрба убасгьы илҳәеит Аԥснытәи аԥсарқәа азҿлымҳара ӷәӷәа шрымаз аҭааҩцәа рҟны. Аԥсны абанк астенд даара аинтерес ду ацәырнагеит. Аконференциа аделегатцәа ҳара ҳгәалашәаргагатә монеҭақәа даараӡа иргәаԥхеит. Беслан Бараҭелиа Аԥсны амилаҭтә банк ахантәаҩы иазгәеиҭеит, ҳаԥхьаҟагьы хықәкыс ишрымоу адунеи аҟны еиҿыркаауа егьырҭ жәларбжьаратәи ацәыргақәҵақәа аҽрылархәра. Существуют такие же выставки и крупные в Гонконге, в Германии. Не знаю, получится ли нам везде принять участие и представлять Абхазию, но мы будем вести работу в этом направлении. Нам это нужно даже и не только для того, чтобы позиционировать Абхазию и Абхазский банк Абхазии как независимое государство и национальный центральный банк нашей страны, но и также участие в таких серьёзных выставках позволяет рассчитывать на то, что монеты, которые выпускает Национальный банк Республики Абхазия, попадут в самый известный международный нумизматический каталог, где представлены практически все монеты со всего мира. И для нас очень важно, чтобы монеты Банка Абхазии наряду с монетами других стран мира были представлены в этом каталоге. Я думаю, что мы будем продолжать работу в этом направлении, и у нас получится. Аԥснытәи аԥсарқәа злахәыз Нью-Иорктәи ацәыргақәҵа аус ауан ԥшьымш. Аԥсуа стенд аҟны убасгьы икнаҳан Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Ас еиԥш ацәыргақәҵақәа аҽрылархәрала амилаҭтә банк акыр ацхыраара ҟанаҵоит Аԥсны ахьыԥшымра аӡыргара аус аҟны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Инар Гыцба ихы алаирхәт Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реизыҟазаашьа иазкны имҩаԥысыз аконференциа. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ахаҭарнак дарԥылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра палата ахаҭарнак Аидар Гашигулини, иара убас Ҭырқәтәыла амилаҭтә еизара Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рпарламент бжьаратәы аиҩызаразы аилак ахантәаҩы Реџьаи Бербери. Арҭ аиԥыларақәа рҿы ирзааҭгылан Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи еицырзеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа русура, Аԥсны ахаҭарнакра алархәра. Аԥсны ахәаахәҭра агылхратә палата имҩаԥнагеит есышықәса иҭрыжьуа Аԥсны аусҭгалаҩцәа рсиа зну акаталог аӡыргара. Уи адагьы иалкаахеит иреиӷьу асахьаҭыхҩи Аԥсны аалыҵқәа рцәыргақәҵеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата еснагь еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿнакаауеит Аԥсны еиуеиԥшым хырхарҭала аусҭгалара аҿиаразы. Убас иахьагьы имҩаԥган хкы рацәала анаплакқәа злахәыз ауснагӡатә. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа излазгәарҭаз ала, есышықәса иҭыҵуа ари акаталог сынтәа ҷыдала ақыҭанхамҩа иазкуп. Иахьатәи аусмҩаԥгатә азкуп Аԥсны аҳәынҭқарра анаплакқәа, Аԥсны аҳәынҭқарра анаплакқәа есышықәсатәи ркаталог аҭыжьра. Уи есышықәсатәи аҭыжьраан ахәаахәҭра аглыхратә палата азҿлымҳара анаҭоит еиуеиԥшым аекономика аҟәшақәа. Сынтәатәи акаталог 2017 иазкуп ақыҭанхамҩа. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ари, ара еиҿкаау зегьы ақыҭанхамҩоуп тематикас иамоу. Иахьа ара еиҿкаауп ацәыргақәҵа, Аԥсны ақыҭақәа зегьы рҟынтәи ауааԥсыра иааргеит дара рнапала иаадрыхыз апродуктқәа, урҭ аархәарц рылшоит изҭаху зегьы. Сынтәа акаталог ианылаз аусҭгалаҩцәа рхыԥхьаӡара 1500-к рҿынӡа инаӡоит. Ари арыцхә ҵыԥх еиҳа акырӡа еиҳауп. Акаталог ианылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиаразы иаԥшьгоу апроект ҿыцқәеи ауаа еицырдыруа анаплакқәеи. Ахәылԥаз иалагӡаны еиҳа Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиараҟны зҽалызкааз аусҭгалаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Спасибо большое. Поздравляю. Араҟа иӡырган Аԥсны ақыҭанхамҩа знапы алаку русумҭақәеи рнаплыхқәеи. Афирма ахҿара ахаԥызҵаз Татиана Арџьениа ари ацәыргақәҵа хынтәуп лҽалалырхуеижьҭеи. Уи иӡырылго аалыҵ зегьы лҭаацәеи лареи напыла иаадырхыз ауп. Иахьа ҳара аҩны ҳара ҳхала ҳџьабаа дуланы ихаҳҩо ашәырқалмышьқәеи асокқәеи, иҳамоуп еиуеиԥшым ахкқәа, еиқәаҳаԥхьаӡыр, ахурма иалху, ашәырқалмышь, амандарина иалху, аҟаԥ хәыҷқәа захьӡу акабачки, насгьы еиуеиԥшым аҟабақ, афеихәа, алаҳа зҳәаз еиԥш, иҳамоуп Европатәи адесерт, ҳара аҩны ҳахала иҟаҳҵо, акарамель захьӡу. Ҳапродукциа зегьы изҳәаз еиԥш, азҿлымҳара амоуп, уамашәа ирбоит абри рзы ахқәа ирылхны иахьыҟаҳҵо, аха зегьы раҵкыс аԥыжәара азҿлымҳара амоуп, амандарина иалху ашәырқалмышьи, нас абри акарамель захьӡ зҳәаз. Иара убас ари аусмҩаԥгатә иаҭааз зегьы ирыҭан аномерқәа зныз абилеҭқәа. Урҭ инарықәыршәаны еиҳа изықәҿиаз Аиааит аҳамҭа бзиақәа, акҿаҩраҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәахәқәа уҳәа убас егьырҭгьы. Аҭааҩцәа ирыман алшара араҟа иӡыргаз Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа еиҳа иалыркааз разгәаҭара. Аусмҩаԥгатә анҵәамҭаз иалкаан еиҳа ирацәаны абжьқәа еизызгаз, уи асахьаҭыхыҩ Лаша Габелиа иакәхеит, уи ианашьан аԥаратә ҳамҭа. Нала Қаҩԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Шәача имҩаԥысыз 20-тәи жәларбжьаратәи аконкурс-фестиваль «Надежда Европы» аҿы Гагратәи ахореографиатә ансамбль «Афырҭын» ианашьан адиплом актәи аҩаӡара. Иара убас аконкурс агран-при иаԥсахеит. Абарҭқәа ирыбзоураны ансамбль наԥхьоуп 2018 шықәса рзы Голливуд имҩаԥысраны иҟоу аконкурс «Надежда Европы» ашҟа. Абри инарываргыланы, Гагратәи ахореографиатә ансамбль «Афырҭын» наԥхьоуп иара убас ианвар 25 рзы Москва иаатраны иҟоу аконкурс «Будущее России» ашҟа. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы анырра анаҭоит аҳаирқәа ӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 2 градус, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 0, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 3 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра уахынла 3 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит. Гәылрыԥшь уахынла 2 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 4 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 4 градус, ҽынла 13 градус, Афон Ҿыц уахынла 5 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауп, хара уахынла 4 градус, ҽынла 13 градус. Амшын азы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, ианвар мзазы иҵаауазар, аԥхын даараӡа ишоурахоит. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ишәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.